Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja añára saiyum de lesson 6, 6 lombor sebot. Aijja sebot tuwá cúru óibo de a lost frog, uggúa áñzi giyé de beng loiyaré. Ela añára sai, onora e sebot dóri cúndor gorí sailé onorallá beca beci hádor golibo. Ela sai. Excuse me, more ekka ekkána gorí soó, añáre ekka ekkána gorí soó. I lost my frog. Aññí hárai felaiyí, aññí áñzai felaiyí añár benggúa. This is your frog. Ibá tuáñr beng néki? No, my frog is small. Añár benggúa cóñço. Is this your frog? Ibá tuáñr beng néki? No, my frog is thin. Mor benggúa leça. Is this your frog? Ibá tuáñr beng néki? No, no. My frog has, mor benggúattu asé, brown eyes, kofi rongor suk. Arek mottá hoódde, is this your frog? Ibá tuáñr beng néki? No, no. My frog is, mor benggúa, green, ail. Arek mottá hoódde, is this your frog? Is this your frog? Ibá tuáñr beng néki? Híyar bade hoódde, yes, it is. Ó, ibá añár beng. Buzí faijjó buli acá gorí. Endilla video onora aró faito mon tákile, onora aró endilla video saibólla sailé, añárar page ore, añárar channel ore follow goittó no faraibá.